Suang songon i nang ianakhon nami, tarlumobi ma naposo bulung nami. Alai songon pe tong amang pande nami, marmula gabe, marmula na uli do di saluhutna di ulaon nami sadari on. Tongtong ma hami mangido tortor nami, asa baen damang ma gondang mulambin. Gabe amang. Mauliate ma di hamu amang pande nami, na liat na lolo na huparsangapi hami. Tongtong do hami ro marsomba tu adopan ni Amanta Martua Debata, asa dilehon hasangapon, hamoraon nang hagabeon di hami saluhutna keluarga besar Ompu Raja Marihot se-Jabodetabek. Dison marpangido hami asa baen damang gondang somba-somba i. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Dison ro dope hami mangido gondang nami. Gondang liat, gondang sangap. Liat gabe, liat parhorasan di hami saluhutna pinompar ni Ompu Raja Marihot na martua na marsangap i. Tarlumobi ma di generasi ni anakhon nami naposo bulung di partingkian on. Asa sangap, sangap gabe, sangap horas, barita gabe, barita sangap. Tumpahon ni Amanta na martua Debata, tarlumobi ma di anak nami naposo bulung laho generasi muda ke depan na manorushon saluhutna pinompar ni Ompu Raja Marihot Sitorus Pane na martua na marsangap i. Dison amang pande nami, asa baen damang ma gondang liat-liat, laos padomu damang ma tu gondang sahat-sahat i, asa liat gabe, liat parhorasan di hami saluhutna na marhahamaranggi. Baen damang ma gondang liat-liat i. Jadi, mauliate ma. Ala on nama mangido gondang panortoron hami amang pande nami. Jadi, di hita pe angka na mardongan tubu suang songon i natoras ni anakhonta. Jadi, andorang so hujalo gondang sahat, gondang liat i, asa sahat ma panggabean, sahat parhorasan di hita saluhutna. Jadi on pe asa tong ma siap-siap di angka na tua-tua. Di angka na manawer annon dohot mancabe-cabe laho manlas-las ni roha ni angka ni anakhonta. Boi ma. Jadi, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Asa baen damang ma gondang sahat-sahat i, asa sahat ma panggabean parhorasan. Sentani. Ai basin turtur bona na amang. Ai jalo hamu gondang alai di pamu. Panortoron do hita, sentani. Jadi, baen damang ma musik na hombar tusi. Pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Asa ilului halak i paribanna. Ayo, ma. On ma. Ayo, ya, roa. Jalo nomor mena, na? On ma, on ma. Yang lama dulu nonton. I do tahe? Dari tadi udah kita pancing, kayaknya emak-emaknya doang yang heboh. Anaknya mah kalem-kalem aja. Musiknya juga udah heboh. Tapi anaknya cool aja. Stay cool. Mama-mamanya mundur, mamanya mundur, biar anaknya joget. Yo. Anak-anak mau lagu apa? Request. Jangan mau kalah, lagu apa? Kayaknya mamanya juga pengen disawer. Lagu apa? Biar ditutup ini mereka. Request lagu apa? Hah? Ini burung aja, ini burung. Hah? Oh, burung. Oh, lagu Oh Burung ditutup nanti ya. Abang musik. Iya. Lagu Oh Burung. Ayo. Tapi heboh ya. Heboh. Oh Burung. Burung merpati, burung kucir, burung kakak tua ya. Yang hobi burung, mana suaranya? Tepuk tangan dulu ya. Iya. Heboh ya. Mamanya duduk dulu biar semua mereka. Ayo, mama mundur dulu. Iya, langsung aja Oh Burung ya. Langsung. ningku, ini kan. Oke, bubar. Tar dulu, belum bubar. Belum bubar. Belum bubar. Belum bubar. Berdiri melingkar, semuanya pegangan tangan. Melingkar, melingkar, melingkar. Melingkar, pegangan tangan. Ayo, cepet. Hitungan tiga, satu, dua, melingkar semuanya, semuanya, satu lingkaran, bentuk satu lingkaran. Satu lingkaran, satu lingkaran. Mundur, mundur, yang sebelah sini mundur, biar luas, luas, luas. Mundur. Udah. Sian nangkaning, holan ina do na manortor. I do, jadi anggo di bagasan ombas on, dongan ama ma jo ate. Setuju do hamu angka ina i? Asa songon na bergerak jo angka otot ni angka ama on. Sian nangkin holan na manortor do angka ama on. Boha hamu ama i? Ndang adong pe hamu na manawer nanti angka ama i, holan ina dope. Sigat hamu dope mulai, amang. Jadi ina manortor, ama manupa. Songon i ma. Waduh. Jadi sebelum kita lanjut, berdiri semua, pegangan tangan. Sudah? Sudah? Saya mau kalian pegangan tangan. Nggak apa-apa. Pegangan tangan semua. Pegangan tangan. Kiri kanan pegangan tangan. Saya mau kalian saling kenal satu dengan yang lain. Oke? Bisa? Bisa? Harus hafal. Ini siapa namanya, boru apa, marga apa, mamanya boru apa. Udah? Tinggalnya di mana? Harus hafal. Begitu saya tanya, enggak, sekarang kenalan dulu satu per satu. Mulai dari sini, nama, dari sini deh, yang laki-laki. Nama,